Druga! Ajde Viktore! Vidi me. Bravo, igrače! Dobro, sviri. Sviri tu lopte i beri si lopte. Ajde Luka! Ajde Uroše, gledaj! Čekaj Stevo! Bravo Đole! Moja Uki prva! Tako, ajmo Viktore! Viktore! Bore pesme sam Igra se zlatni gol! Viktore! Brže, Strahinja! Iza Stevo! Daj! Bravo! Ajde! Gol! To je ta taktika! Bravo! Bravo treneru za potez! Vidi ti levo ovaj deski, ti zadnji se gol. Aj, sviraj srede! Ajde! Bravo momci! Bravo momci! Kraj! Ajde! Opa! Daj! Daj mu! Daj mu je, bre! Daj bre! Aj, Strahinja, dođi! Nekad nam odgovara sada. Ima sad, bre, sudija! Da li će to biti kraj utakmice? Hvala! Gol! Evo, gol! Uđe! Pivo, bre! Odlično! Izbi! Odlično! Malo preusko Mark. Ajde gol! Ajde gol! Gol! Daži napred! Bravo, man, bravo! Bravo, Luka, bravo! Odlično! Beži nazad bre! Nazad! Uđi, Viktore, uđi desno. Opa! Dobro, ja prikam na vas. Kapka, ti kapka! Ide jako vas dobar, ajmo, baci je napred. Koliko ima bro? 10 dana. Pola sata, Dene. Tek je počeo drugo polovreme. A to? Nazad, Đole, vrati se nazad, Đole. Beži nazad! Danas se igra 2 puta po sat vremena, a? Klizna pravila, menjaju su toku igre. Tako, Mati, ajmo izaći, Luka! Napadi, Da. sad ima to, Ajde, Luka, ajde, Luka! Suzi Viktor u sredinu, uđi! Idemo! Ajde Luka! Druga! Ja, bravo, zasječavanje, bravo! Bravo! Daj! Bravo, to je to! Beži nazad! Pođi Viktore! Daj mu! Daj! Evo go! Bravo, radi! Nazad Mato! Nazad Viktore! Ej! Viktore, ne mnogo naprijed! Lazo! Samo mi ga vidim još jedan put iza tvojih peđa i teraš ti ideš kući odmah. Jasno?
Još napred opet. Udari to gore. Evo ti Danila vodi kuću. Upravo se jako. Podigni je. Viktore, suzi prema Lazije, stani pozadnje. Ajmo. Ajmo, idemo Đole. Idemo Đole. Bravo, Đole. Odlično, odlično. Evo je Uki. Prosokio. O, Mario, odlično. Bravo.